Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Mor ador Rohingya bái boin, onora beggún keén asó? Añí acá gorí onora ze ziyót asó gom asó. Allah dile onora dua borokote Allah rehmote añí gom así. Tó aijja añí onora beggúnolla beci special, zenne niki añí English speaking course goráir onoráre, aijja añí class 3 loi aiccí. Tó aijja añára ei class iyanor mazé video ekku beci mani lamba yó no óibo, ar beci cóñço yó no óibo. Óibo 10 minute ottu beci óibo incállah. Te onora fura subscribe goríbolla mani kucíc goijjó. Añí ar age ekkán video dali di, iyan onora beci iyanore muhábbot goijjó, beci beci bái ende share goijjó. Tó añí beci time no loiyum hotá hoibolla, añára hotá video mazé hoiyum. Tó aijja ki foraiyum hoile iyan gane hoi di. Aijja añí foraiyum de, aijja añí deháiyum de, course ibar mazé tinnán sentence keéngorí banaiyum de añára, tin dilla gorí sentence. Toi añí video gán onorálla cúru gorim. Zenne niki añára beggúne hoi fari de, añára banai de sentence, I loi, añí, I mani añí, he mani yagó. Honó uggwá morot dekí boggo añárar mukóttu ki nelibo? He. Honó uggwá maiyafua dekí añárar mukóttu ki nelibo? She. Honó uggwá morot giya ar zonore hoó forer you. Zodi ki ítarare hoó forer ar hodinore they. We mani añára. Tó añára iín loi añí onora beggúnore day 2 mazé mani class 2 mazé dahái. Tó aijja iín loi de aró hodin sentence keéngorí banaiyum de iyan añára saiyum. Zenne niki añára añí loi de onora ze video sór iín beggún loi añára video, e video iyanor mazé English hotá hoi daháiyum onora beggúnore. Toi toiyar ói zaiyum ibá añára. Sobse pehle añárattu ki uggwá ki laga foribo? Subject. Auttu añára ki loi? Uggwá subject loi. Subject ki ore hoiyum añára? Subject hoiyum de, zenne niki añí. Zodi ki añí añár bare mazé hoir, añí subject. Toi is ki? Is ói de iyan, am ói, mani honekka ói, is istemal óibo de she, he lla, onorare añí already dahái. Are istemal óibo de ítaralla, becilla. Object ki? Object mani ki hoidde añí? Mani añí ki? I am happy, añí kúci. They are happy, ítara kúci. I am honest, añí imandar. Toi añí onorare example loi cúndor gorí daháiyum, onora buzí faribólla kucíc goríyo. Toi ibá uggwá ki? Example, lo. Subject ki loiyum añára? I loiyum. Subject ki loiyum? I loiyum. Ar uggwá am loiyum. Giya, subject plus am plus I am. Object ki loiyum tun? Am loiyum. Mesal añí onorare buzáite saidde, subject ottu loiyé de I, mane, toi giya mutarga subject plus am loiyé, I am, añí ói, happy, object ki loiyé? Happy, añí kúci, añí kúci de iyan daháidde. Toi ere one hondilla banai fariba, she, subject ibá she, she yó, she is loiyé, is loiyé, plus sad. She is sad mani ibá ferecan. She is sad mani maiyafua uggwá ferecan. Toi yala añára uggwá ibá banai zaini, eddilla banai no yala sentence. Toi onora endilla gorí gorí, she is happy, she is strong, she is not happy. Toi añára yala not ore zaiyum. Ibá positive ya negative ore zaiyum, añára ar uggwá banai saiyum. Zenne niki sobse pehle añárattu ki diya foribo de? Number 2 mazé. Mesal onora só beggúne, añára yala ek lombor gánor mazé ki goijjí? Onora beggúne cúndor gorí ekka diyan diyo. Ek lombor gánor mazé añára banaiyí de subject, is, am, are, object. Is, am, are, object lagai no. Toi I, I am happy, añí kúci. I am lagai yala, ikka aijjó yala, word ino ikka aijjó. I, toi ikka aijjó. I, I bade am lago. I bade am lago. I am brave. I am brave mani añí himmot wala, añí himmot wala. I am, he, he bade lago, he is loyal. He is loyal mani íte imandar. Amattú arekkó lago, you, you are, you are, tui ói, you are rich, tui tuáñgor, you are rich, onora banai faronne, onora banaibálla kucíc goriba. Areggúa saiyum añára, they, they loiyí añára, they are, are loiyí, they are, ítara ói, they loiyí ottún are loiyí, they are weak, W E A K, weak, they are weak mani ítara komzur. Arekkán saiyum, we mani añára, we mani añára, we are, añára ói, we are handsome, H O N S E, H A N S O M E, handsome, añára ki cúndor, morot ókkole estemal goré de. We, we lagaiyí añára, we are lagaiyí, handsome lagaiyí, we are handsome. Aró banaiyum, aró banaiyum, onora beggúne cúndor saiyó. Yián tó areggúa loiyum, I loiyí, I am loiyí, ki loiyí? Am loiyí, I am, I am, ki loiyum? I am good, añí gom. Amattú arekkán loiyum, he, he is, he mani íte, is mani ói, he is Indian. Yá uggúa fua íte Indian. Arekkán loiyum, she is, she loiyí, is loiyí, she is Rohingya, she is Rohingya, íba Rohingya. Arekkán loiyum, you, you are, are loiyí, you are, you are funny. Tuñí ki moza goró de uggúa manúic, you are funny boy, you are funny man. Ziyán yián di faijjum iyottún. Buzí faron né onora beggúne? Arekkán saiyum, they, they are, they are, they are strong, they are strong. Ítara takotwar, they are strong. Myanmar military are strong, we are strong, Muslim are strong. Arekkán saiyum añára, we, we, we loiyí añára, are loiyí, we are, we are rich, añára tuáñgor, we are, we are, arekkán loiyum añára, Rohingya, we are Rohingya, añára Rohingya. Añí hontún ki ki banai dekó na onora? Ín onora banai no faribá. Yá video ze sór bái onora banai no faribá. Banai faribá, 100% banai faribá. Añí ze formula gín daháir, zendilla gorí gorí añí formula daháir, añí onorare sók kúli de. Añí onorare sók kúli de. Mani ín brain or ham beggún. Honikka onore beggún ín tablet noi. English ot ín tablet noi, eggúa háiye añárattún biyaram ói diyan zaibo, yián ekkán no zaibo. Zetodin onor brain or muscles no kúlibo, vessels zin asé mind or maze, etodin English cíki no faribo. Yián olla. To ere bútore hodún English hotá hoi bili añí onoralla, to yala areggúa saiyum añára. Yara ín buzí no, normal ín buzí no, areggúa saiyum añára. Yá onore not or íba banai daháim de, right? Not or íba. She is not happy. Íba kúci noi. She loiyí, uggúa she loiyí ottún, is loiyí. Ki loiyí? Is loiyí. Into loiyí, is. Not, not mani noi, negative. Not happy. Íba kúci noi. Areggúa saiyum, he, he is not strong. Íte takotwar noi. Banaiyí né? Onorá banai, ar foti foti. Bo, bo, fotafot banao. You are, you are not, you are not brave. Tui himmot wala noi. You are not brave. One himmot wala noi. Amattú, you, we are, we are, we are not, we are not rich. Añára tuáñgor noi. We lagai di, we subject lagai di, we ki óibo subject, subject ki ki? I, we, they, she, he, ín beggún ki? Subject. Tará subject ki lagaiyí? We lagaiyí. We are not rich. Añára tuáñgor noi. Kasim, can you give another marker, please? It's not working. I think there. Okay, give me the ink. Thank you. It's not working. Give me the ink, please. Okay, stop the video. Toi, onoráre ekkán añí request goijjum, ze báinde ehón video gán sar, e báindottún zodi ki really mazé onorá kessú English dor zenno asé, íba zodi onoráttún neraito mone hoór, onorá ekkán best, best trick daháiyum añí, trick yián óilde añár comment box onorálla free. Añár comment box or mazé onorá in loi, I loi doccán, he loi doccán, uggwá I subject lagaiba, object lagaiba. Buijjó né onorá? Toi she loi, you loi, they loi, we loi, doccán doccán ezzone, ezzone doccán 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 sentence añár comment box ot onorá lekí daháiyo. Añára uggwá beci boro uggwá family añára, zedún báinde añárar giya video gán sar, báin beggúne doccán doccán comment goille añárar comment box fura zaiboi. Toi añí beggúnor juab dim, onorá beggúnor incállah. Ar eilla no báfiyo golot óibo falla. Añára golot, aññí yó golot óiyum. Duniyair mazé beggúne golot, aññí yó golot goríyum. Aññí ere forai de ere yó golot óibo. Kiyólla, honikka perfect nái ere. Aññí yó cíkidde. Onoráre, aññí eilla, onoráre forai de no, onoráttun cíkidde aññí yó de. Toi endilla, honikka perfect nái. Añár yián personally request, onorá yián fura goríbo buli aññí aca gorí. Toi cúru gorí. Yián saidde, we are not rich, añára tuangor noó no, aró saiyum añára. Iín buzái bade aró saiyum. Aññí onoráre suk kúli de. They are not poor. Mani, they mani ítara, are mani ói, they are not, ítara noó, poor mani gorif, ítara gorif noó. Aró saiyum, aró saiyum, bok bok saiyum añára, cúndor gorí saiyum. Onorá añár fúañti fúañti lekíto kucíc goríba. They, they mani ítara, are, they are not, they are not Rohingya, they are not Rohingya, ítara Rohingya noó. Onorá buzí faron né? Onorá beggúne buzí faron buli aca gorí, aññí comment box or mazé zanai aiccó añáre. Aró saiyum. We mani añára, we mani añára, are mani ói, we are, not mani noó, we are not, we are not criminal, criminal, criminal mani añára ducí noó. We are not criminal mani añára ducí noó. Buijjó né onorá? Tar saiyum. I am, I am, I am mani aññí ói, not mani noó, I am not doctor, I am not doctor, aññí uggwá ki noó, doctor noó. She mani íba, she is mani ói, she is not, not mani noó, she is not a, a mani uggwá nurse, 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 she is not a nurse. Onorá buzí faron né? Onorá buzí faron buli aññí aca gorí. Beci important. Toi aijja mani not olla onorá banai daháiba, aññí areggwá daháiyum yala. Areggwá aññí tinnán foraiyum hoiyé de, yá diyan ói giyé ya. Subject lagaiba, is, am, are lagaiba, is, am, are lagaiba. Subject zodi I óile am lagaiba, she óile ki lagaiba? Is lagaiba, we óile are lagaiba, are. Toi object lagai diba. Mesal aññí ar moto onorá buzáiyum. Subject ki hoiyé de aññí? Subject I yó ói faribó, she yó ói faribó, he yó ói faribó. Right? Añár moto we yó ói faribó, they yó ói faribó. Toi zodi ke I lla lagaiyum de am, I lla ki lagaiyum? Am lagaiyum. She lla lagaiyum de is, she is. He lla lagaiyum de he is, íte ói. Toi they lla ki lagaiyum? They are, ítara ói. Añár moto we are, añára ói. Toi object kiyóre hoó de, object kiyóre hoó de, yián cúndor gorí só. Object hoó de, mesal añára iín beggúnore object hoiyum. Mesal, she is girl, íba maiyafua. Areggwá, he is boy, íte morotfua. Toi añára iín hoó de, iín object, boy. He, he uggwá subject, is mani giya be verb, iínoré hoó de be verb, iínor bare aññí aró age daháiyum onoráre. Toi object buzái de aññí onoráre. Toi añár moto morotfua íte, iín moto óile ki hoiyum? He is lagai diyum. He is, object ki lagaiyum? Brave lagaiyum. Onorá buzí faijjó buli aca gorí. Toi aññí iín buzái félai arekkán daháibolla. Kiyólla beggún confuse ói zabe. Confuse ói zabe yián olla. Toi aññí iín buzái félai. Ar beci cúndor gorí onorá beggúnore buzito, beggúne cúndor gorí buzár aññí, onorá buzito cesta goríyo, kucíc goríyo. Areggwá last, zennó niki añára sentence banaiyum de, areggwá last formula asé, formula íba añára saiyum, onorá, añára beggún mili. Toi ibá hondilla óibo hoilé, ibá óibo de, ódode añárar hondilla. Ikkini gorí change óibo de, ikkini gorí bodolibo de. Ibá aró mozadar, ibá aró mane interest óibo, zeilla niki soó. Añára uttú ki lagaiyum? Is, is, am, are lagaiyum, subject lagaiyum, object lagaiyum. Subject ki? Zeilla niki añára endilla no hoiya goya, añára goilla no hoiya. Aññí kúci niki? Aññí gúmor to niki? Aññí takotor niki? Aññí tuáñr fuañijja niki? Aññí uggwá student niki? Aññí tuáñr gulam niki? Eén lagó no hoó? Ibá hondilla mozadar hoó faro na, ibá banai. Iya, cólo, añára beggún banaiyum ibá. Ibá banaiyum de añára yala. Iya añárar last ibá. Aijja last ibá, tin, mani class 3 mazé aijja ibá last. Ibá loi añára hótom goijjum, ar gín age saiyum. Onora video beggún saibálla kucíc goríba. Añí 30, mani 3 mac mulafanu din faraiyum de. Onorar fúañti English direct guñça zedún Rohingya bái boin asé, guñça English or hótom gorim de, incállah. Añí onorar loi wada goijjí de, wada yián fura goijjum. Toi añí yala bana cúru goijjum, ekkán ekkán banaiyum. Am I happy? Ekkán cúru. Am mani ói niki? Ói niki? I mani añí. Am mani ói niki? Subject I, happy mani object. Añí kúci ói niki? Añí kúci ói niki? Yar ekkán. Te yián ki óiye de? Yián ki óiye de? Añí onorare hoiyum né? Is mani ói niki? She mani ibá? Is she beautiful? Ibá cúndor niki? Is she beautiful? Ibá cúndor niki? Hondilla moza aiyér fúnite yó, hondilla fonná foitte yó, iín mani banaito hondilla keén, onorattú excited lage no go, te añára aró excited gorí. Ite cúndor niki morot óiye de? Hondilla gorí banaiyum, bok gorí comment box ot zanaiyó. Ite cúndor niki? Is he, he lagai diyum. Is mani ói niki? He mani subject. He ki? Morot. Is he handsome? Morot óile ki? Handsome. Hodin hodine beautiful hoó, hodin morot óile yián golot, bilkul golot yián. Handsome. Is he handsome? Morot óile cúndor niki? Arekkán sai. Añára Rohingya niki? Endilla hoile ki hoiyum? Are we Rohingya? Are we Rohingya? Are we Rohingya? Hondilla ki, hondilla importance ói. Ete in giya cóñço cóñço sentence lagar de. Mogor English beggún ere. Onora no sinor de. Are we Rohingya? Añára Rohingya niki? Yes. To in question answer in age aibo, age aibo, añára age to ekkán mazé focus gorí. Añára beci ikká ikká goli goi de, grammar ot goli goi, ikká goli goi, itattú WhatsApp or nombor loi, ere goli goi, mastri gor dóri, e yián olla añára kessú cíki no fari de. Ekkán dóri rakiba, ekkán. Monzil ekkán zaiba de hon ekkán. Sairó mikká theng tanile, sossore zaibo hodiyan 100% sóiyi nai fai diyan olla onorare ekkán personal advice di di. Toi arekkán sai mara. Are they Bengali? Itara Bangladecor niki? Are mani ói niki? Ói niki? They mani itara, ói niki itara? Bengali, itara Bengali niki? Buzí faron né ne? Yala, iye eggúa daktor niki? Iye eggúa daktor niki? Is he a doctor? Fuaite eggúa daktor niki? Is he a doctor? Fuaite eggúa daktor niki? Te yala onora iín loi ki banai no fariba de? Yai orally eggúa onorar fúañti iín beggún loi eggúa banai daháiyo, banai dahá bade aijja video dur. Onora comment box or mazé beggún daháiba. Solo añí banaiyum, onora beggún fúañti banaiyum. Añár fúañti fúañti hoibálla kucíc goríba. Video yián añí day, mani day 2 mazé hoiyí alok gorí saibálla. Solo. Is, sorry. Is he a boy? Is he a boy? Ite eggúa morot niki? Is he a loyal? Is he loyal? Iye eggúa imandar niki? Is he rich? Ite tuangor niki? Amar ta yala añára duwa giya zaiyum, am zaiyum. Am I weak? Añí komzur niki? Am I Indian? Añí Indian niki? Am I Rohingya? Añí Rohingya niki? Am I human? Añí insán niki? Am I confidence? Añáttun himmot asé niki? Am I good? Añí gom niki? Am I lawyer? Añí eggúa lawyer niki? Am I strong? Añí takotor niki? Am I sad? Añí ferecan niki? Am I happy? Añí kúci niki? Yala añára giya zaiyum, areggúa zaiyum, areggúa ki? They mazé zaiyum, añára yala they zaiyum, they loi banaiyum. Are they girl? Itara maiyafuain niki? Are they girls? Itara maiyafuain niki? Are they students? Itara iskulla fuain niki? Are they student? Ítara iskula fuain niki? Añára endilla endilla gorí, yá onora beggúne buzí faijjó buli acá gorí. Toi onora beggúne endilla gorí banai fadiri. Iín hondilla asán dekón, onora zodi banai faro, añáre comment box or mazé ekzone at least doccán doccán añáre comment box or mazé zanai aiccó. Toi aijjalla eddúr, video gán saiyó de yíanolla onora beggúnore añár dilottú cúkuriya ada gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.